अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही आम विंटर वेजिटेबल्स वोकैबुलरी वर्ड्स, जिसकी प्रैक्टिस से आपकी इंग्लिश वोकैबुलरी बेहतर होगी। Before proceeding, subscribe to the channel and press the close bell button so that interesting videos like this keep reaching to you. Without wasting of time, let's start. Mint, mint, podina, podina. Lettuce, lettuce. Salad pata, salad pata. Eggplant, eggplant. बैंगन, बैंगन. Brussels sprout, Brussels sprout. छोटी बंद गोभी, छोटी बंद गोभी. बीटरूट, बीटरूट. चुकंदर, चुकंदर. Turnip, turnip. शलजम, शलजम. Spinach, spinach. पालक, पालक. okra, okra. भिंडी, भिंडी. Onion, onion. प्याज, प्याज. Parsnip, parsnip. चकबसूर, चकबसूर. Lemon, lemon. लीमू, लीमू. Bell pepper, bell pepper. शिमला मिर्च, शिमला मिर्च. Zucchini, zucchini. तोरी, तोरी. Red chilies, red chilies. सुरख मिर्च, सुरख मिर्च. Cabbage, cabbage. बंद गोभी, बंद गोभी. Pea, pea. मटर, मटर. Bitter gourd, bitter gourd. करेला, करेला. Fennel, fennel. सौंफ, सौंफ. Asparagus, asparagus. सतावर, सतावर. Ginger, ginger. अदरक, अदरक. Cauliflower, cauliflower. गोभी, गोभी. Celery, celery. अजवाइन का पौधा, अजवाइन का पौधा. Potato, potato. आलू, आलू. Coriander, coriander. धनिया, धनिया. Radish, radish. मूली, मूली. Corn, corn. मकई, मकई. Tomato, tomato. टमाटर, टमाटर. Yam, yam. अरवी, अरवी. Artichoke, artichoke. Farshoof, farshoof. Mushroom, mushroom. Kumbi, kumbi. Sweet potato, sweet potato. Shakarkandi, shakarkandi. Bok choy, bok choy. Chinese palak, Chinese broccoli, broccoli.
शाह गोभी, शाह गोभी। नालकल, नालकल। गांठ गोभी, गांठ गोभी। garlic, garlic। लहसुन, लहसुन। pumpkin, pumpkin। पेठा, पेठा। moringa, moringa। सोहांजना, olive, olive। जैतून, जैतून। leek, leek। हरी प्याज, हरी प्याज।